Kaon na naman kami. Sige lang kaming kaon. Ah. Sausawan. Sausawan na may sili, na may kamatis, may sibuyas. Ato siboy kaon. Dili kay siboy tapang. Luto naman no. Bahaw la. Ito sa dito siguro sa dako pre. Yung butik ko ko pinti na. Adahon na sa darom. Para damo. Ay, may sili pa. Nga naman ini yan turuan sipon.